Sangrong salo a tang bedeni luajimung bai salthang hangkor a chas khlainairokno CM Matsya Bikas Yojana, PM Matsya Sampad Yojana tei dalbidal scheme ni sep rwjakha. Abono kitingwi songkhajakmani pandao nograi okra wngwi phai manjak phaikha hasteni a tang bedeni montri Sudhangshu Das, Agartala Puro Nigomni Mayor eba MLA Deepak Majumdar, MLA jwk Mina Rani Sarkar, Salthang Tripura Hangkor Porishodni achukphang Bolai Goswami, a malmata tangbedek tei Toposili Jati Kalyan Tangbedekni Sochib Akosong. A pandao salthang hangkor bai khopjak a chas khlainairokni yago chubachu yapharwi rwkha. Pandani paithago kok narwkmani nukjakha montri Sudhangshu Dasno. Bo saklaikha ha kotorni bisingo jotoni swlai kwbang a chalaio hasteni lukurok. Cherwi naikolmungo saimankha, hasteni 95% ni simi 98% lukurokno a chao. Hasteo bisao 1,17,000 metric ton a nango. Montri teibo saklaikha, 2023 tei 2024 ni bisio CM Matsya Bikas Yojana o hasteni 3000 a chas khlainairok bisao 6000 rang rwkha. Aboni logi a chas khlainairokni salnwi tei salthamni bisingono training bo khlai rwjaknai hwnwi. খাদ্য, কিন্তু সেই পরিমাণ মাছের উৎপাদন কিন্তু আমাদের রাজ্যে নাই। এবং আমরা দেখেছি আমাদের রাজ্যে প্রতি বছর যে পরিমাণের মাছের প্রয়োজন রয়েছে, এই মুহূর্তে যেটা আমরা দেখছি হিসাব আমাদের ফিশারি ডিপার্টমেন্টের তথ্য অনুযায়ী, সেটা হচ্ছে প্রায় 1,17,000 মেট্রিক টন মাছের চাহিদা আমাদের রাজ্যে রয়েছে। কত? কত? 1,17,000 মেট্রিক টন মাছের চাহিদা আমাদের রাজ্যে রয়েছে। এই 1,17,000 মেট্রিক টন মাছ যেটা আমাদের দরকার, তার মধ্যে থেকে গত 2 বছর আগে ছিল 82,000 মেট্রিক টনের উৎপাদন। গত এই কয়েকদিন যাবত আমাদের কাছে যেটা তথ্য এসেছে, সেই অনুযায়ী 85,000 মেট্রিক টন মাছের উৎপাদন আমাদের রাজ্যে হচ্ছে। কত হাজার metric ton? 85,000 metric ton আমাদের রাজ্যে উৎপাদন আছে। এই যে 1,17,000 মাইনাস 85, প্রায় 32,000 মেট্রিক টন মাছের ঘাটতি আমাদের রাজ্যে কিন্তু এই মুহূর্তে আছে। এই মাছ আমরা বাইরে থেকে আনছি, ইনপুট করছি। আমরা অন্ধ্রপ্রদেশ থেকে মাছ আনছি, পশ্চিমবঙ্গ থেকে আসছে, কখনো কখনো বাংলাদেশ থেকে আসে, যদিও বর্তমানে বাংলাদেশের সাথে একটু সমস্যা চলছে বিভিন্ন আনরেস্টের কারণে। তো মেজর কন্ট্রিবিউশন অন্ধ্রপ্রদেশ, পশ্চিমবঙ্গ এবং বাংলাদেশ, মাঝে মধ্যে উড়িষ্যা থেকেও কিছু সামুদ্রিক মাছ আসে। Bureau Report, Kok Khorang.